Krong pria to war kachito kalong auto truck aphan line truck kapatonga jok sangpi karlitang san minute sopi apran ke damna Soching henda em school alam ki ke klangpon Lumbajong teams mati nailalunga hawarana thu kahumri ki padopon Kardom Karbi Daily News kilang kido anarara tumaphan Kardom pajuriklo Kardom nini sami promila timungpi non bertang tanpen arjuponik tha Priya chikloni phai phoa jopor phai kebra chiti mapor molom ihum auto truck aphan line truck aphi pen patong phiramat sangpi san militi sopi adimalong amat apran ke damna abirta phirangke ranrongpi sahemalong birta nang pale Labang swaki sungga chitong nang koke dogmoka hiti pen kilometer hini so se chot krong pria to warchi ko kalong patobe por phai kebra chiti mapor molom line truck bang akile kapachot par pi pen ajok apran ke dam bom auto truck phan mermena phi pen ke patong dun phira joksi kisung ka chitong nang lo birta kirip dunlong atengke kisungge phua tomlake dogmoka kahina timung aronga maker promit singer arta thongkep lapen achor sangmini tisopi artain koiranar kep Anparta alang nituma somar bamon kiri signar arta krehini bochemir signar pi arta ningkan pli lapen sukur sing tiso arta ningkan narkep labang phuang bongke sangpi san mini tisopi apran kedam nangkoke labang swaki sungki phua hot men sang mini tisopi abang ami thanga somar atuma phan apran kirim dona joine pensi alang niki adimalong amat apran kedam nang no pusi birta ridunlong non amat bang pli Aringa huki suatu phan se kinang dam chia phan Difu Medical College and Hospital alongsi selang pon bomlo pusi birta kirip dunlong dogmoka pen Star Reporter Ranrong pi report Karbi Daily News Education ahinanat papram dunang jipuke pupon bom Sita lakhak free troxy soching dhenta rongmongwe block kaparlo soching dhenta MS skola hem kikim patang tedet lakhak free troxy soching dhenta rongmongwe block kaparlo soching dhenta MS skola hem kaselam voi thua phan fan nang lelu cherok togara datum pen birta kelongke bangso skola hem kaselam voi thua phan sikal lakhre pli atangka pusi birta longpon Bonta bangso skola hem kaselang voi thu ke chok chia jok cherok tok arat lapen KSA atum contractor raja thapa phan selang voi thu pa menangji puthan parelu bonta non bangke contractor raja thapa alangli hamphang asong aphan lang plosi sai cheklem pa me mesi padokok tangte raja thapa pua bang phula an pin koson si cheplang haidelo mathadam meme non kachari bom BJP sarkar atum kaningje command ne contractor corruption ke claim te team kar biang long pen insai vek ji pusi pangdak pon blo tangte raja thapa phan team kar biang long jasemet pet education em recharge stock bill la pen local MSC kache rong pp atum contractor aphan insai haiji ma mate langding poma pusi cherok togara atum pen lam thinang chipak langdun sochang dhenta pen chomang ingti report Karbi Daily News Lumbajong team amai phu Elvin timung lapen arisang huatum Lumbajong nailalung ahavar kahumridam Pinpur ponme nailalung ahavar long rongkep sose Karbi Dimasa Garo Maratum pen dorapsi ningkan pharoi si sose boji ponelo labangso ahavar bonta isiningduk meme alam abangke nailalung ahavar lake Karbiang long capital mate ahempia long si dodunlo Difu pen kilometer scrape ho anvet lo bonta laso ahavar non puarni anta ke mesen lo charli ahem avila rongkep sose arat pensi sart he phangcho LP school ihum anvet lada kachari asomaratom LP school ang dengan paslo de langsoli et borlang pher difu golf boys girls high rengbongham laan sinang charli wang nang kokji athema ladak ME school ahem avila Laswang bong pen kidam kibang atowar mate road communication avarsai non puarnianta kemesen kachilang atowar avila ardo somar keso deliver keso iphuye pok keso paracetamol emu jonamji aphan anta kisum thekti galong sidu non puarnianta chichak ponangna Karbiang Autonomous Council kachari aja kongkelong pininga sengkanan ke ning troxike pra free par etlo
Apong Karbi Anglong Autonomous Council Kachari aja kong kilong tang ASDC Congress lapen non dobom BJP party atum sitame Lumbajong constituency rongarlo rural areas atuma phan pipotsi nangkelang nangpang crevice ditilo puta LYT maipu Elvin Timong ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke thekeninga tuma phan karju padopon Ajat punon non Karbi Anglong Autonomous Council Kachari bom BJP party atum ke Central State lapen Ladakh Council long ansitame alang nitumsi Kachari aja kong longpondo lasi non ki khibom Karbi Anglong lapen di Mahasau MP Horen Singh Bay Treasure Cap Difu LAC MLA Bidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulira Monghang Lumbajong Stima Hinpen Chuning Lipon ke labang sopir thi ahawar arara tuwa phan ke kanghon ka jinso patheponra prabjin immediately pen kidoan akisung pen pajokpon sirak jia phansi nangni phan chuning lipono Phloni pen Mirjing Hanse report Karbi Daily News